Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha sizawuthetha ke siyakwaphethe indaba zamakhosi. Sizawuthetha lapha ke ngo-Ox Mthethwa, uSibongiseni kaMthethwa, naye kungomnye wabadlali contract yakhe pha ethanda ukukekela pha kuqala leKaizer Chiefs, and iKaizer Chiefs ayike isingaphambili icacisa into yokubana ngabe ithini na ngoSibongiseni kaMthethwa. Khumbula into yokubana kuSibongiseni Mthethwa naye mfana omdala kube egqiba ukubuya pha ku-injury yakhe. Mfana omdala ke xa sithi uqwalasela phaa ngaphakathi uKaizer Chiefs esazikethini sebala sicinga uba ulwa namadoda amathathu phaa. Xa sinobala uThabo Cele sibale phaa, uLebogang Mabuye sibale phaa, le ndodanyana ke kwaSiphiwe Sihle kaNdlovu ngoba uGeorge Mahlow eyakhe into engathi seyicacile. Asazi ke lapha kuSibongiseni Mthethwa uba ke into yakhe izawuthini. Ungomnye wamadoda ke naye ekuthiwa ke idonga lukekele kwelakhe icala, ikamva lakhe neKaizer Chiefs alikacaci. Khumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs sazawuza ngaphambili imemeze itsho into yokubana ke ngobani abahambayo, ngobani abahlalayo, ngoba kunyanzelekile ngoku kwezi veki zizayo ibe isigqibo isithathile ngee-players ezingana-contract phaa kuqala ke leKaizer Chiefs. Sibongiseni Mthethwa ngomnye wabadlali ke Kaizer Chiefs engakayicacisi into yokubana ithini na ngekamva lakhe. Abanintsi ke bathi noko iKaizer Chiefs kumele Ox imgcine ngoba isinemidlalo eminintsi asazayidlala ngoba ibuyele napha eAfrika. Bathi noko kumele bake iKaizer Chiefs ithande ke ukumgcina pha uOx kaMthethwa. Andazi ke ngoba iKaizer Chiefs here ifuna ii-midfielders ezininzi. Ikhona ke ne-midfielder endingakazuyikhankanya ngegama iKaizer Chiefs endicinga into yokubana kusemveni kwayo efuna ukusibethelele isikhonkwane sayo, ezicinga uba ke sakuyikhankanya mhlawumbi ke xa sekuthe izinto sazibona into yobana ke ziza ngeneno. iKaizer Chiefs xa isenza kanje ndiqinisekile into yokubana ke yenze into yokubana xa ikhupha umntu kuloo position ithile izikwazi ukumrepleyisa ngeplayer ke ezokwazi ukuyidlala loo position, ngoba ke ithi ngendlela iKaizer Chiefs iphule kulo lokubana ikwazi uchitha abadlali iqonda into yokubana ingaphethe ingabasebenzisanga kule season izayo. Asitsho into yokubana ke uMthethwa ngomnye wabadlali ngoba ke enyanisweni akekho mbilo omhlobo uSibongiseni Mthethwa phaa naphaa apho kumfana omdala ndicinga uba fanele ufuna ulungiswa khona. Ngendlela endibona ngayo yona problem yakhe ilapha ekupaseni umfana omdala, nalapha ekuathekeni, nalapha ekutshintsheni umdlalo kwicala lokumakha nocala ke lokuvala nelokunceda idefender nelokukhusela ii-defenders eqela leKaizer Chiefs. Xa kunzima ugudi kakhulu umfana omdala uyakwazi ukuba quma, uyakwazi ukuba makhela, uyakwazi uvala amazibuko. Ebenganosose ke aziphiwe zonke izinto, ingakumbi ke aphinde abe yi-defensive midfielder, ibenganasose ke aphiwe nokupasa, aphiwe nobuchule, aphiwe yonke into esebholeni. Kona kweli cala lokudlala ke-defensive midfielder mfana omdala noko uyayidlala irole yakhe. Asazi ke sisalindile into yokubana ke isigqibo esawuthathwa malunga naye liqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningake lingene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.